Karbi Richo Hong Jayan nang palilong lagi siya hirjumi apenda Karbi Richo tum pen tum no sing pen jadi tanda jadi pen tum sik pon no dari Richo tum porna speed pen Karbi Richo ke hai tum pa ji tum hin ni tong pen kardom bajuri lo la sinang tum nang lang ni bom than non sing ni tum sing vai sing sai ji cheng iklan cheng ditigan tum pan pakai Peng aman peng penang itu anglo mangiro tidak meeting ritual ke hai dong si ceng nang tu letak te ceng dia kami rumah dong jangan Akihai Ramsing Ronghan Karbi Ricu Rong Arak Ronghang Rongbok West Karbiang Lo Alam Tepi Serwan Kep Mate Sarban Kep Mate Akaprek Amen Setan Karbi Akhai Hakupen Kewan Bon Rong Rup Lapen Long Ri Kacari Achome Traditional Village Council Busipu No Amen Kopima Eklar Dak Nangji ku kacuning ri. No lo me ni tum kado ite di kon chini be me dar no papu be ke. Karbi Richo ke hai. Kardom deng ikha. Neli tu jiroi asor apan nangli inno kapar jap long lapen lam kapaning je long lapen bangso akido nangli phan kapi jer long apon nangli phan ning aklong pen chorolo. Karbi along ri ing samjin pen kacari ponte apot nang lipan nong betelo pini arni bangso kido alam nang li inno kejai alam lapuson. Number 1 India adet independence ke han ke cheng pen ilitum India amunit atum jat ason seta emet han Haku pen kewan bon rong rup lapen long ri kacari acong mei pen ajutang lapen aron ateng pen cari long nangji pusi cethan bong lo Mahatma Gandhi labangso haku pen kewan bon rong rup lapen long ri kacari aron peti nangji pusi ardi pidun o la potsi harukrisir kebra troksir kebra hini aningkan India a constitution Troxir kepra ke thom apom ke la 73rd amendment abut constitution arlo ponchayat aron habdun thotlo lake chapter 9 along article 243 laben article 243 zg an labangso hakupen kedo a ponchayat ke ningkan surihini ra haroke thongta sosel ke che atu ke nang sot ke lar nangji dolote lar pon pechet pechat si asai pedo ibong lo Bihar UP Delhi
हरियाणा राजस्थान बिखे के अफ्रांग अपुट अपंचायत नन के खप पंचायत खुशी के पु लाता दोबोमला नंबर 2 इंडिया आ गवर्नमेंट अनिंग के हां के रोंग रूप बिखे डेवलपमेंट अकम के क्लेम नांगजी आन पंचायत अफानले होदाई डेटरा के क्लेम इजी अतंका अंता पंचायत अफान लो एट नांगजी पुलो लादाक एसन अलाम दो थुलो alam ke lapusan ke cia tu aponja ke sikhidul along ri angkang arlo ke bi nang ne pu India a constitution article 243M along ke top do la anchota kalila ke cia tu aponja ke sikhidul along ri angkang arlo bi long ne pu the Assam Panchayat Act 1994 section 1 along ta kitab do la kitab that athike inglong akhei atu aphan belang un e apon kali ilitu inglong akhei ta emethan hak open ke wangbon rong rup kachari achong me dorep apot si la inglong akhei tin atu amethan arong rup kachari achong me le development asai an kapiklet FG aphan government pen tangka king det pen lu det nangji usi government kipu la pen inglong akhei tin atum haku pen kewan bon rong rup pen long ri kachari achong mei kapivir vedetra kapiring vera kapiklem long verji aphan India a constitution article 243D along kudetler पंचायत के रोंग रूप कचरी अचोंग में अमेन के अखेतिन अतुम कचे हंगरे अलिंग से तम्मी उसी आरोन अलोंग टॉप डेडलर बिसारना सेवन के मध्य सारबन के हेलो कार्बी अतुम अपंचायत दरबार स्नो हेलो खासी अतुम अपंचायत राज्य नाइसोखो hello dimasa atum aponjat le injang terubnyo songsat wen hello rengma atum aponjat number 3 apran pen kapapran ta kece atum ahaku pen ke bang bon rong rup pen long ri kachari achong me ke ponjat hello lage ban ul ningkang surihinira haruke thom apran pen ta duk ancient history of India along ketok do English along ke traditional village council pu apan arling along pen ke hakku pen ke wan bon rong group pen long ri kachari achong me pule pujet seta job ji tahan traditional village council mate hakku pen ke wan bon rong group pen long ri kachari achong me puke isi sung lord achong me amen kali lage pirthi atha monit akhei kedoan atum arong rup kachari achong mei aphan sikipu lage inglong akhei atum arong rup kachari achong mei aphan le kaparno jot kali la potsi constitution article 243D la pen 6 schedule andeng pi ini andeng so isi la pen ajir EFG along kipu kaselam nangji aron along inglong akhei atuk aphan hukum ketho ateng pen karbi lapen inglong akhei kedo an atuk amethan alam pen haku pen kewan bon rong rup pen long ri kachari achong me non chepik klang vek nangji non chepik klang dunde detra traditional village council pudun chok lote ilitum aphan kece atum aponjat APM job jedet po tangkata traditional village council along si nanglupo inglong akhei mate karbi atum ahaku pen kewang bon rong rup pen longri kachari achong mei ke aron along amatsi avedet po apot latu along ke tangkap ta nanglulelu jat asai ta claim long lelu aken nan ta avedet ko monit atum la hai
achong may along ke dam ji akam ta avidet si achong may hey thi joy ko pejo pen karbi lapen kaprek inglong akhe ajutang vir ko. Number 4 lason karbi hakupen kewang bon rong rupen longri kacari ajutang kapevir vedet ji apansi Surihini rakre sianingkan apot penang apin pomar habe lapen karbiricho apan amata arju dam horlo alam litum pen lam kelong dam ke serwan ke hello karbi atum haku pen ke wangbon rong group pen longri kacari achong me mate English pen ke traditional village council lo lake haku apot langhang sarkiri inut hekser karbi asong japo japon si serwan kep senglu usi nilitum jini damlong lo mesen ku teklong si tika arong ta tu surihini rakrahini aningkan serwan kep seng tu boil. Number 5 halabang so akut government atum Assam adan isita kece atum aponcat kesengji apan hukum peklan Nilitum Joint Action Committee for Autonomous State Jakas pen Government of India pen Assam government pen New Delhi along 2013 pen 15 Surihini rakreke thom pen krip poninkan an tripartite talks ke do apun ke talk pen si chesong tekang kachesong tekang ke karbi atumta Medham upon do amen servan cap la servan cap si netum pedobong ji kece upon ke netum na usi jakas pen ningje tekang chiplo India government inut akete amen ke Chakraborty abang ningje lo nelitum mahan kanije pangtang si nelitum mahan pulo government ke jat penseta karbi ang long arlo kece apon kya pangibe jik pula nelitum jakas pen thak dunlo karbi atum ke jat penseta karbi apon kya servan kepsi pedo bom jilang usi nelitum tekang ake hai kanojia pu ojoy kanojia pu director ministry of home affairs northeast nilitum apan nang jekro yunsi pulo apoklo ponchat pulote amen han aling kame by whatever name called servan kep pu seta me pusi lampe klaru alangli kanojiaman ojoy kanojiaman director ban tripartite talks ame keja ponke ake hai songhu singh IAS joint secretary minister of home affairs Northeast Government of India. Number 6 laso atengsi surihini rakre thro aninkan pen 6 Schedule Implementation Committee SSIC atumta Karbi Anglong Autonomous Council apan loke top pen choningri bonglo kachoningri ke village council akaprek ke selam nanelo Karbi atum hakupen kewang bon rong group pen long ri kacari atong me mate traditional village council servan ke kedo tanglo apot lale pering vera sai kedo anta claim I lonan pusi itu choning ri bonglo seta surihini rakreke thomaningkan Karbiang Autonomous Council atum haku pen kewang bon rong group pen long ri kacari atong me NADFC di Karbi Anglong Autonomous Council Constitution of Village Councils Bill 2013 pu rong rup kacari aron selamlo labangso aron along Karbi lapen inglong akhe atum hakupen kewang bon rong rupen long ri kacari atong me hey apan ke adim atlong pekpedet tok tatapun pedet pada halo so along hadap Karbi lapen kaprek inglong akhe atum arong asar kulit de Karbi lo khonan ke di masalo hausa ke kuki lo nokma ke garulo
Huban buke Siam Tai atum lo, Rep Bugu buke Rengma lo, Rangba Asno buke Khasi lo, Karbi Richo, Lindoko, Habe, Hot Asa, Wopong Asa atum Hei Hui Amen ta Pavedet. Pada hala soal lo. La anjota kali Sikh schedule arlo ketok nota alam section 5B along ke keci atum ta vote jok longji lapen election ta arjab longji uta keci atum apan rat cari aja kong political power pichu deadline hala soal lo. Lasi ne itu SSIC pen lapen 24 plus organization pen ta cesong si la kece aponcat ason rong rup kacari aron abangke paselam dong bedet. Nomor proxy non ilitum akisung ke lahir. Sik schedule along rian arlo rong rup ahawat an development akan ke clergy apan inglong akhai ke do anta amit hang atu aponcat jeseng vek nanji kece aponcat kahi Sikh schedule arlo ke kece aponcat ke biji aron ave lasi non ke amen alingkame seta karbi akhai hak open ke wangbon rong rupen longri kacari acong me amen ilitum jong tip nanji ilitum jong si jong tip tite kavedet ason mandet ko apran penitum acong me thanta ave kuche plandet ko avedet ulote keci atum aponcat si vivek ko kipuke English pen si traditional village council kubongko abinom ke kece aponcat mage nomor net ke kece atum abidi kangdim lo nana pima mohong kece atum lekke inglong akhai ke doan mohong kece kape man lakji akam loksi kekem komani atum lam pacet hanglo serwan kepke Christian missionary atum si kapinjong ku lapen lake JI Kathar APHLC lapen tika rong asar harlongbin tika thar atung kapacet hang ta alam pu seta serwan ke JI Kathar APHLC lapen HI Kathar Madde Christian missionary atum le kapinjong hadi ilitum kacini ke hakko apot langhan sar kiri pu Arya Sangho langhan sar kiri pen Arya Sangho atum si serwan kepke kapinjong puheluk nitu kacini ke jong si karbi atum hakku pen kewan bon rong rup lapen long ri kacari acong me amen akaprek dolang putang de la acong me amen kapik klan ikdakji aphan si man pen man kedo karbiricho aphan choningri iglo. Nomor 9 ajahat atu ulo sarbang kep la setacho muthe hakopen ke wangbon rong rup lapen long ri kacari acong me nangji non pincong boy acong me ulute government ke roy credit si kece aponcat pangi thipo kece aponcat pangi thip lote rong asar pulong ve redaji English pen headman kalite kece alam pen gaungbura kalite sobhapoti kalite sarpanch kalite mukhia puji non amata MSC a constituency tin inut sarpanch pangi etla mukhiata kapangi ji aphan sikdan etla non a sarkar number 10 penang an atu ke kroi ke jat a village council le pangi setacho atheke election ar jab longko tangka longopo seta plain district bitheta gram panchayat atu
tangka ke long ong e pima Pontiac a constitution, hala constitution, India constitution no. Pima article 243H, then article 243G along tipu state government aning ke han ateng pensi Pontiac apan tangka lo G pu ke top do lagi top dak. Minister MLA atung ta amit han a constituency katelang G apan tangka cek han ingtung lasi minister MLA atung kabor ike mit han a party along songja atung pedober nangji seta alang itu abirut MLA pacedan dunlong lejet nangji pu Number 11 lasi lakhai thoya so alang sinili pudang ada plain district along Number 11 ke lasi pini nelitu man kedo karbiricho lapen lindokpo lapen pin pomar atum aphan man ke pipen nang litum aphan katoning rige hakupen ke wang bon rong rup lapen long ri kachari achong me koloma jong thip nangi ke topen karbi anglong autonomous council lapen Assam government lapen government of India apanta pachini chip nangi kaprek inglong akhai atum apanta APHLC pen alam itum amit han hakupen kewan bon rong rup pen longri kachari achong me alam itum ta karbi anglong autonomous council lapen government apan kapacit hanji apan klembong nilitu pinike lapuan si man kedo karbirejo amno nelitu bangso akido ke kanton lo methan arna hempu arna le nangli lapen man kedo richupi aphat lapen man kedo lindokpo lapen man kedo pin pomar kedo an aphat nangli dum apan perai dun berra opran Intang rakpen karbi along ri mesenpen kacari pon ver hekji apan nangli perap dun ver nan karbi akhai pen along ri pantang nan kardong kasuhi ke neli loja ai kathar lapen suren kramsa akehai lapen ke sa kiri rongpan nasi neli dun lahelo kipuke ason kaprek hang kali la na akam ke seta ing la so bang serious piklon ta la sinil itu man thalo ahok lo nang itu rong be ke chini ne dati nil itu ka chini atum yok sin nang an kete mo phige nil itu phanda bang adai nang tinji nang tu ka chini tu pi por lo ni ye dat pui ani si ke pinpo man ta ho lindok pu ta ho bhabe ta ho rong asar obedeti non na ke plan atengke pawet jadi government kalau puang main si pon bom no kardong